Hai guys, jadi ini kayak gini baknya kalau udah berdiri. Ini panjangnya 6 meter. Belum dipasang sasip odonya. Nanti kalau udah dipasang itu jadinya kayak gini. Dan ini dilas semua. Ini dilas semua dilas. Atasnya ini. Di sini juga dilas full. Bawah juga. Sebelah sini udah kepasang. Dan ini pintu. Jadi ya udah kayak gitu aja. Kita kerja dulu teman-teman. WhatsApp. Hey, WhatsApp guys, selamat bangun pagi semuanya. Jadi sekarang udah di tempat kerja. Dan ini apa yang kalian lihat tadi. Jadi dia udah jadi. Jadinya seperti ini. Ini buat Hyundai. Panjangnya 6 meter. Ada 4. 1, 2, 3, 4. Ada 4 bak cuy. Jadi kayak gini. Yang putih-putih tetap silikon. Dah ini belum disilikon. Selip 1 guys. Jadi kayak gini. Jadi ini kenapa disilikon, karena kalau diolah semua dia nanti bengkong panasan ya. Jadi ya udah gitu aja. Thank you teman-teman udah ngeliat proses pembuatan bak Hyundai yang panjangnya 6 meter ini. Dan di dalam ini ada servisan 1. Jadi di sini tuh nggak cuma bikin, tapi nerima servis juga. 9 meter ini. Di dalam sana. Itu di sebelah sana. Di luar sekarang lagi ada mobil yang antri juga. Tuh, kelihatan gak sih? Di luar sana yang ini nih. Nah yang ini mau servis dia. Jadi ya udah kayak gitu aja teman-teman. Terima kasih semuanya. Selamat berakhir pekan. Semoga hari ini menyenangkan. Bye.